Бибігүл ханым, мына қараңыз, мына кіресіз ғой, голды үйге кірдіңіз ғой, иә икс-ті басасыз да вайти дегенді басасыз, вайти вайти басасыз да сөйтіп мына жерге сіздің өзіңіздің логиніңізді жазасыз, логин жазасыз, пароліңізді жазасыз. Мен оны өзіме сақтап қойдым. Биба, мына пароліңіз, көріп тұрсыз ғой, мына осылай вайти деп кіреміз. Вайти бастыңыз ғой, сол кезде сіз вывод жасар алдында сіз көріп алыңыз, қанша ақша түсіп тұр сізге. Мына 30 PV түсіп тұр сізге. Бір PV-де 300 теңге, 300 теңге ақша бар. Сізде тікелей адамдарыңыз осы 3 ақ адам сізде. Бұл аз, бір 10 шақты адам болу керек сізде, оң жағыңызда, сол жағыңызда. Енді 3 нүктені басасыз. Сөйтесіз де бизнес пакет, кошелек. Кошелькиді басасыз, кошельки. Қазір. Кошельки қайда? Бонус. Мына кошельки. Ертең вывод жасайтын кезде осы кошелькиді басасыз. Финансовый пароль деп тұр ғой. Финансовый парольға сіз өзіңіздің пароліңізді тересіз. Мына менде дайын тұр, соны баса салын. Вайти. Сөйтіп кіресіз да мына жерден мына 30 деп тұр ғой, көрдіңіз ба? Соны вывести средства дегенді басасыз. Осында сумма деп тұр ғой, осында 30 деп тересіз. Мына 30 деп, қаз теріс теріп көрсете салайын, 30 деп тересіз. Мында сіз жаңағы неңіз бар ғой, карта номеріңіз бар ғой, ұзын счет номеріңіз, осында тересіз. Одан кейін жаңағы ин телефон номер, сосын аты жөніңізді осында тересіз. Сөйтіп вывести дегенді басасыз. Сол кезде сіздің картаңызға ақша кетеді. Сондықтан мында қателеспей, қатесіз жаңағы счет номеріңізді тересіз. Сөйтіп вывестиді басқан кезде ақша сіздің картаңызға кетеді кешкі жақын. Бүгін таңертең жасайсыз, кешкі сағат 3-4-те де түседі.